Sij hawm khwv nyiaj khwv nyiaj mov no lawm. Hnub no tuaj phoj khab xov khais lawm. Khoom li khoom xwb. Ntsais pas dub, txij tooj puas yam, khoom noj khoom haus, kev khwv nyiaj. Tim Thaib, Thaib puas npe toos zoo, tim Nplog no ces khib nyiab tiag tiag. Los yeej tsis quav ntsej puas tej no. Tag nrho nkoj no nrad ces kem no nrad ces yog lawv li, kem no rau no puas nram ub ces yog kuv li tag nrho lawm. Nej nug tias puas tau pais hauj lwm, ob hnub no tuaj phoj khab xov khais lawm, tsis tau pais hauj lwm li lawm. Kev khwv nyiaj tsis yog li. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ມື້ນີ້ມາຫາເງິນ ຝັ່ງໄທກັບຝັ່ງລາວກ່ອນນະຄັບ. ມາດູກັນວ່າການຄ້າຂາຍເປັນຍັງໄງນະຄັບ. ພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍຢູ່ ສປປ ລາວ ນະຄັບ ກໍໄປດຶງດູດສິນຄ້າຢູ່ ສປປ ໄທ ມາຄ້າຂາຍຢູ່ລາວນະຄັບ. ໂອ້ໂຫ ກໍເຍອະມາກຂະໜາດນີ້ເລີຍເຫລອ? ເຕັມເຮືອເລີຍນະ ຄັນໃດຄັນກໍເຕັມໝົດເລີຍນະ.